Hongjangre polling station along BJP amei kangnipon. Thangthang niphai 14 arni Hamren BJP Mondol Committee pen kejapon Hamren constituency arlo alongtin a polling station along sitame kevangji MAC kilik ahut ke-ongdung avote kelongji aphan along along mei padoponsi pini Phongjangre polling station along lethot ta mei ingniponlo. Labangso amei along Phongjangre polling station local committee ameiphu Welson Terang pensi mei chariponlo. Labangso amei along rong asar pasapo pen danglok Karbi aron along akethe keding atum aphan bangphutin aphan ta Karbi apoho pen archopon. Mei along Hamren BJP Mondol Committee meiphu Biren Tisso, Hamren VDC Chairman Sarsing Phangcho, Soil Conservation Chairman Ronjit Teron, Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso atum chetongdunsi mei ardi dojot pen pijutpon. BJP hai lo ma? Morsing Timung hai lo ma? Morsing Timung jindabad. Morsing Timung jindabad. BJP lo. Nelitum 8 nong Hamren constituency Mondol Committee pensi pangchengponlo he. Lasi labangso angdeng pu abangke nelitum pini an ke long nerkep tanglo. Nelitum rong 21 do, long 21 angbong pen long nerkep pini dak an jutlo. Anpar aphi an abangke nelitum tarik 25 si pajutponji. Ladak nanglitum nanglining kachethe kosonlo, non kevangji election ahut? Nelitum abangke dak ning kachethe abangke dak BJP party pensi haivekji 100%, lake ning kebi, ning ke pine pu alam ave. Lasi nelitum kehai abangke lake 100%. Majok le ticket nanglong sa dak BJP party pen ke lake long haivekpo. Nanglitum labangso haidet lote kopine kachechak ason do ma ladak Phongjangre? Nelitum ke Phongjangre pudet kali, nelitum along kaprek kaprek ta laso abangke nelitum chesikpon. Mate nelitum EM sir ke, kedamtang anta rong ajo keklem kerappon lake nelitum hisap pon-e. Aphrang ahut ladak Hamren constituency along ko-an ma tovar anat kapaphit seta la non BJP sorkar along lerok pen ningkan 5 angbongsi nelitum tovar abangke tho thailo pusi nelitum chetheklong. Lapen black topping atovar ta aphai si nelitum non abangke hisap un-edet puson si mathalo. Mothe kechunche dolang, ejahak adim ketangte dolang, laso aphan sitame non process bomlo, process bom mate mane kam klem bom dam bomlo. Lasi nelitum mathalo Phongjangre sitame ansose.